tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid neljapäeval, 3. juunil. Mati Kaal pidas täna 75. juubelit ja kus mujal kui loomulikult loomaaias. Tallinlasi ei meelita randa üksnes päevitamine ja ujumine, vaid üha enam tugevad tuuled. Ikka selleks, et surfata. Neil ja teistel teemadel täna saates peatumegi, ent alustame laevandusega. Tallinna soov läheb täide. Keskkonnaministeerium on saatnud kooskõlastamisele määrusega, millega on nafta ja üleüldse kaupad ümberpumpamine laevalt laevale Eesti vetes keelatakse. Nii pealinna võimud kui ka Tallinna sadam on seda meelt, et ohtlike kaupade laadimine peab toimuma vaid sadamates. Postimehe artikkel nafta ümberpumpamisest Pakri kaitsealal tõi sedavõrd palju vastukaja, et suur hulk vabaühendusi ning ka Tallinna linn avaldasid arvamust, et taoline tegevus tuleks keelata. Sadamas on loodud selleks infrastruktuur. Keskkonnakaitseliselt on sadamas kinnitatud ka selline riskianalüüs, läbi viidud õppused. Meil on olemas ka reostustõrje vahendid. Iga terminal on ka valmis juhuks, kui midagi toimub. See ongi see, mis tagab kvaliteetse teenuse just sadamas. Laevafirmad on ähvardanud oma STS tehingud ehk laevalt laevale kauba laadimised edaspidi teha Taanivetes, kui Eesti peaks selle siin keelustama. Eesti sadamates ei saa mõnda kaupa näiteks ümber laadida. Toon siin näite LNG, LPG, kaaside puhul täna Eesti sadamatel näiteks võimekus puudub ja neid tegevusi siis rohkem Eesti territooriumil teha ei saaks. Kui kiiresti Eesti saaks LNG võimekusega sadama? Ma arvan, et see on täna arutelu koht ja kui riik näitab selget prioriteeti, et kogu see teema peab liikuma ikkagi selgemalt Eesti sadamatesse, siis ma arvan, et see on signaal ka Eesti sadamatele, et seda teenust või toodet tuleks hakata arendama ja ma arvan, et seda on võimalik aasta aja jooksul välja arendada, sest tegevus iseenesest ei ole midagi väga keerulist. Samas on valitsus leidnud, et keskkonnasäästmine on hulga tähtsam kui neist ümberlaadimistest võimalik saadav kasu. Keskkonnakaitse on olulisem ja lähtudes sellest siis tõepoolest, et need tegevused saavad kolida ainult Eesti sadamatesse. Läbi Eesti sadamate on võimalik ka samamoodi riigil saada majanduslikku tulu sellest tegevusest. Neid tegevusi ei ole aastas palju, cirka 5-8 tükki, nii et arvestades nende tegevuste mahtu, siis ka see majanduslik tulu ei ole väga suur. Koos kõlastusega peaks paari nädala jooksul ühele poole saama ja seejärel arutab määrust valitsuskabinet. Täna algab Tallinna Scalebilly festival, mis on esimene omataoline. Juuni keskpaigani astuvad üles Eesti Scalebilly muusikud ning esitlusele tuleb nii klassikat kui ka kaasaegsemat muusikat. Nõnda kõlab Ravelli sonaat viiulile ja klaverile Anna-Liisa Pesroodne ja Maxim Tšura esituses. Tuo kontsert juhatab sisse esimese Tallinna Scalebilly festivali täna õhtul Mustpeade majas. Mõlemad muusikud tegutsevad palju välismaal, kuid võimalus esineda kodupubliku ees on alati eriline. Kodus on tohutult tore mängida, mitte kerge, nii et see on eriline tunne alati tulla koju ja mängida kodu laval. Ma pean ütlema, et see on täiesti väga nauditav koostöö Anna-Liisaga. Me oleme teinud natukene kameramuusikaga, mitte päriselt nii, et me mängib nagu sellise tõsise sonaadi õhtu, mis tuleb nüüd Tallinna Scalebilly festivali avakontsertil. See on fantastiline asi, sest Tallinnal ei olnud enne Scalebilly festivali, aga nüüd juba on. Teiste esinejate seas annavad kontsertega näiteks tšellistid Silvia Ilves ja Marcel Johannes Kits, kandlemängija Anna-Liisa Eller ja Meelis Orgse barokkviiulil. Tallinna Scalebilly festivalil on meil 15 artisti ja ma võin tõesti käsistama öelda nad erakordsed. Ja just oma instrumenti osas on nad erakordsed ja oma stiili poolest ka. Ma arvan, et festivali võiks olla rohkem, eriti pärast seda aastat, mis meil on kõigil olnud. Et ma arvan, et meil on kõigil päris suur kultuurinälg ja just, et professionaalsed muusikud saaksid endast kuidagi laval näidata kõige paremas valguses. Festival toimub 3. kuni 17. juunini erinevates kohtades Tallinnas nagu Mustpeade maja, Toomkirik, Hopneri maja ja Kleeni loss.
Tallinna linn, Eesti hotellide ja restoranide liit ja aktsiaselts Tallinna Vesi alustasid kampaaniaga, mis kutsub ühinema keskkonnast hoolivaid toitlustusettevõtteid, kes pakuvad linlastele ja oma külalistele joogiks pudelivee asemel kraanivett. Kraanivesi on pudeliveest 10-90 korda ressursisäästlikum, sõltuvalt transpordikulust ehk sellest, kui kaugelt vett transporditakse. Pudelivee kaugemalt toomine kulutab loodusvarasid märkimisväärselt rohkem. Ka pudeli ümbertöötlemine nõuab märkimisväärselt ressurssi. Tühje pudeleid tuleb taas transportida ja edasi käidelda, sorteerida, purustada ja veel kord transportida. Täna tähistati Tallinna looma- ja jääkarumaja juures Mati Kalu 75. juubelit. Üllatusena kingiti sünnipäevalapsele ka oma nimeline pink. Kõnesid pidasid nii tänane looma- ja direktor kui ka Matiga koos töötanud endised kolleegid. Tänase kauni ilmaga kogunes Tallinna loomaeda hulk inimesi, kes soovisid Mati Kalu sünnipäeva puhul meeles pidada. Juubelipidustused ja omanimelise pingi saamine tulid Mati jaoks täieliku üllatusena. Nad ütlesid mulle, et mõned endised töötajad tahavad ka tulla, et kas ma oleks nõus tulema selleks puhuks looma. Et ma isegi tähendab, ausalt öelda, enne kui Tiit sellest rääkima hakkas, ei pannud ka seda teki all olevat pinki sinna üldse tähele. Nii et see oli absoluutne üllatus. Kolleegid, kes olid Matiga koos töötanud, meenutasid hea sõnaga ühiseid seiklusi ja saavutusi. Ta oli ääretult järjekindel. Kui oli mingi asi niimoodi otsustamisel, siis me arutasime selle põhjalikult läbi ja kui oli otsus tehtud, siis mingit kõikumist ei olnud, et siia pole või sinna poole. Näiteks üks väga hea Mati ütlus oli alati see meile, et ärge vihastage, vihastamise asemel parem imestage. Et see aitab palju rohkem sellest nii-öelda kurjusest üle saada. Mati oli üritusest liigutatud ning sõnas, et eks loomaias töötavad inimesed peavad olema natuke kiiksuga ja suured loomaarmastajad. Kuidas on aga loomade tingimustega? Kas puurid on nende jaoks vangla? See 87 hektarit loodust on siin ümber ringi, nii et selles mõttes asi väga, väga hull ei ole. Ja neid loomi ei saa võtta mitte vangidena, vaid need on diplomaadid. Nad esindavad oma liike ja koduloodust nüüd meie juures siin. Nii endine kui ka tänane loomaja direktor ütlevad kui ühes suust, et loomaja ei pea tulema nii, et ühe päevaga kõik ära vaadata. Pigem tulla mitu korda ja nautida kogu elamust. Loomad on selline koht, kuhu ei minda nagu supermarketis. Et siia peab tulema nii, et sa võtad endal aega, võtad aja maha, sa lihtsalt oled siin. Ja kui sa lihtsalt oled, käid pooleldi oma mõtetes, pooleldi vaadates, mis ümber on, siis hakkad järsku avastama asju. Mati Kaal töötas loomaajas 48 aastat ja läks pensionile 2016. aastal. Kolmandat juunit on hakatud rahvusvahelise jalgrattapäevana tähistama alates 2018. aastast. Selle eesmärk on esile tõsta jalgratast kui lihtsat, kiiret, taskukohast, keskkond arvestavad ja jätkusuutliku liikumisvahendid. Jalgrattal liikumine on Eestis populaarsust kogumas ning ka linnatänavatel on hakatud viimastel aastatel aina rohkem ratta- ja kergliiklusteid tekitama. Jalgratturid on liikluses selgelt vähe kaitstud liikleja rollis. Sellepärast on oluline, et mootorsõidukijuhid arvestavad teel liikuvate jalgratturitega. Liigeldes jalgrattaga tuleb kindlasti arvestada jalakäijatega, olla tähelepanelik teiste juhtide suhtes ning sõiduteed ületades teha seda jalakäija tavakiirusel. Mitte üksnes päike ja soojad suveilmad ei meelita inimesi randa, vaid üha sagedamini tõmbavad inimesi sinna hoopis tugevad tuuled. Aina enam tallinlasi soovib oma aega veeta adrenaliini tagaajades ning just lohesurf annab selleks ideaalse võimaluse. See ekstreemne hobi avab uksed maailma, mis on täis seiklusi, positiivseid emotsioone ja eneseületust. Pea igal aastal tuleb Tallinnasse juurde mõni uus lohesurfi kool. Hetkel tegutseb neid pealinnas kokku 8. Kristiin Oja, kes asutas 2016. aastal oma lohesurfi kooli Surftown, ütleb, et sel aastal on huvi koolituste vastu rekordiliselt suur olnud. Inimesed ei saa reisida, otsitakse hästi palju selliseid välitegevusi, et mille tegemine tegelikult ei sõltu sellest, kas on korona, et seda on võimalik täiesti üksinda harrastada. Lohesurfareid lummab selle ala juures kõige enam adrenaliin, seiklused, positiivsed emotsioonid ja vabaduse tunne. Lohesurfi juures mind valub kõige rohkem see, et sa tunnetad seda looduse jõudu, et
tuule tugevust ja saad sõita, saad hüpata ja nii edasi. Mulle hakkas lohesurf kohe nii palju meeldima, et tegelikult tegin kohe need koolitaja paperid ära. Ja see koolitaja paber oli minu jaoks siis võimalus minna välismaale reisima. Tallinnas on ideaalsed tingimused lohesurfi harrastamiseks kolmes eri linnaosas. Pirital, Kakumäe rannas ning Põhja-Tallinnas, Stroomi rannas ja Paljassaares. Meil on suurepärased tingimused, et tegelikult ma olen väga palju reisinud, maailmas ei ole väga palju kohti, kus sa saad tulla 5 minuti kaugusel kesklinnast ja surfata. Lohesurfi õppimist alustatakse nagu ikka teooriast. Esimese asjana peale teooriat õpitakse selgeks lohe lennutamine ning laua peale saamine. Seejärel tekib juba ka tuulte mõistmine. Lohesurfi võiks tulla proovima kõik inimesed, et seal ei ole nagu vanuse piirangut. Ega ka füüsiliselt ei pea olema mingit teatud valmidust, et inimesed tihti peale arvavad, et see on palju raskem, et tegelikult see ei ole üldse nii raske, et see on nagu auto rool sul käes, on see poom sul käes ja... Kõik on võimalik, just sellest, et kui inimene tahab, siis ta kindlasti saab hakkama. Ma soovitan kindlasti, kui inimene tahab proovida või tahab õppida, siis ta lasta leieb endale instruktorid, sest see on väga tahtis. Siis ei tasu üksinda minna ja mõelda seda, et ta ise saab hakkama, et ma proovin, vaatan ja saan hakkama. Vale. Kindlasti alusta koolituselt. Ma tean, et tuhin on sees ära kohe minna torma varustust ostma. Pea nõu oma koolitajaga, et õige varustus aitab sul lihtsalt nii palju kiiremini areneda. Ja kolmas punkt, et tuleb lihtsalt käia, tuleb tuult püüda. Lähiilm toob nii päikest kui ka hoovihma. Nädalavahetusel on siiski võimalus, et vihma ei tulegi. Vaatame üle järgnevate päevade ilmaennustuse. Vastu homset on vähese pilvisusega kuivilm. Puhub idakaare tuul 1-4 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 9-11 graadi. Reede päeval võib hoovihma sadada. Puhub valdavalt idakaare tuul 2-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 20-22 graadi. Ööl vastu laupäeva on ilm kuiv. Õhutemperatuur on 8-11 graadi. Laupäeva pärast lõunal võib sadada hoovihma. Õhutemperatuur on 19-21 graadi. Ööl vastu pühapäeva on enamasti kuivilm. Sooja on 8-11 graadi. Pühapäeva pärast lõunal on hoovihma võimalus. Õhutemperatuur on 22 graadi. Tallinna uudised tänaseks lõpetavad. Kohtume taas homme kell 18:45. Ilusat õhtu jätku!